Hello, hello, ladies and gentlemen. Ɛn Kinyɛ Jany. Under my profile, Kinyɛ Jany, kä bi ŋɔ jɛ kä ram around health news and analysis. Min ba raar kɛ jɛ, ba raar kɛ quick alert, ma la cieŋ bi la wä liŋ ni jɛ ba, and then ba wä direct. Min ani ba raar kɛ jɛ, taking it, they try to complicate thing. Kɛ duŋ dhɔaar in cal kɛ dɔk. Kä kɔn gaari wuni gaat nuɔrä. Media an ti kɔn in la wu cɔr an rɔɔdɛ generalist. Kä kuɛ ŋɔani kuɛ kɛ wä complicate. Ɛn in an ci la generalist mɛ gɔaa. Generalist la tɛkɛ min an in la wu min ŋäcɛ. Bɛ kulɛ ruac kä mi ŋäcɛ la wu cäŋ bɛ la wä rep ni jɛ bä kä rep dɛ bä. La wɛy wä nyuɔth in wä ci la gua̱n kacä. Min an in tekä dhɔr in cual kɛ dɔk in tämɛ. Cänɛ min jiö yɛ ni bä wä thin direct. Nɛy ti kɔn in kua complicate kɛn yɛrɛ ta̱a̱ nan yɛ wä nɛn kä Duŋdi̱t Media. Duŋdi̱t Media, I guess, payɛ ben kä diɛr mi yal kɛ line of diɛr mi yal kɛ being a generalist. Kä guɛc jɛ bä mëë nööŋ Duŋdi̱t Media kä line bä. Ɛ dhaman ɛ dan ɛ ca wur mi cal kɛ Riek Machar a yieen. Duŋdi̱t Media will never have a knowledge whether ɛ yäŋ bɛ wee dhɔl ɛn na bä cɛ bi te knowledge kɛ mä cɛ luɔt ɛ cɛ jɛ ŋäc. Kɛ lat inan yɛ lan jɛ bä tɛk mä la wä dhɔal kɛ jɛ media ti kɔŋ kä ca bi lar media yɛ media dɛ dhɔal jɛ. Ko̱ŋ guɛc inan cɛ ŋɔani cɛ explain kɛ jɛ. Kenɛ general in ci kulɛ ka̱a̱c ni jɛ raar in kualɛ guɔ̱ɔ̱rä jɛ ko̱ ŋa̱a̱n mɔ la nɛɛni kɛ dhɔr in cal kɛ Geneva. Kä tɔri todan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri la tɛkɛ general mi la guɔ̱ɔ̱rä ni jɛ kɛn. Mi lun ni ɣöö duŋ dɔɔk inan, mi ken raan ɛ jakä ɣöö bɛ liŋ cɛ li̱eŋ ëëdan i̱ nɛɛnɛ wur mi cɔal kɛ Da̱k Kueth. Mëë bɛ rɔɔdɛ ba niɔ̱ɔ̱n nɔ̱ɔ̱n rɛy wec mi mɔ wec mɔ la ɣöö kɛ dɔ̱ŋ thilɛ power thi̱n. Ŋäcni jɛ ni ɣöö ni yɛn ɔ bä derɛ tuɔɔk dhɔr in cɔal kɛ dɔ̱ŋ. Dee ram mi thii power dee rɔɔdɛ ba nɔ̱ɔ̱n raan Kiir. But la ku ŋɔaani la ku kɔm, just do the comparison. Mi la bi ram mi tëë wi̱cu. Nɛ Da̱k Kueth ni kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti la nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋa̱cnɛ rɛy dhɔran rɛy lɔkä. Ɛn ɛ cuɔn ɛ a proof ɛn ɣöö ci lɔ wä yiëë ka̱c raar. Cuɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ Da̱k Kueth ni ci riet kɛ tëë kɔn ɛ yɛ lar. The same thing dhɔr in cɔal kɛ dɔk mi thilɛ general mi la ɣöö mi ca ji̱ approve kä jɛ. Mi yɛ nyan kä wur mi cɔal kɛ Maguɛ Gai Majak. Why you approve yourself wrong? Why do you approve yourself wrong? Mi la bi generalist mi tëk yi puc kɛ ŋi̱th du tëkɛ. Kɛ nakä ni ji̱ ɣöö cä dhɔr mi yɔal ɛ dɔk ɛ Riek Machar bɛ thi̱n. Kɔn jɛn inan inäk min tho̱ŋ nɛy diaal ɛ tho̱ŋ ɛnɔ ɣöö Riek Machar bɛ thi̱n. Ca ŋi̱n ni ɛn ɣöö Riek Machar nhɔakä ni ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ca kuuni ɛ naath ɛ nɛy ti kɔn ɛ tekä dɔk ɛn ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bia Riek Machar bia ɛ nhɔk. Ɛ la kɛ la cu ja mi la bi generalist, cu ja bi nyin palɛɛt, man palɛɛt kɔn in la wu ni ji̱ nhial bä. Bɛ juɔlɛ cuŋ. Ŋɔc yɛ guɔ̱mä la wu mi thin nhial kä bikɛ la̱r. Luɛɛri run yɛn generalist ti kɔn. Berɛ bä la na thuɔ. Duŋ dhɔaar in cɔal kɛ dɔk kuɛ compare kɛ mëëdan ɛ la̱r kɛ wun yɔal ɛ Da̱k Kueth. Rɛy dhɔaran rɛy lɔkä. Ciɛ na threat. Kä mëë yɛn a threat ɛn tämɛ ɛn threat dee jɛ ani Da̱k Kueth ɛn tämɛ. It's the same thing kä mä wu bɛ raar ɛ tɛk tɛk dhɔr in cɔal kɛ dɔk bä. Ma banɛ tuet the same way ɛ ca tuet mëë ya tuet ni wun yɔal ɛ Da̱k Kueth. Ɛŋu la naŋ ni ŋɔaani kɛ opposite mä la wu da̱a̱n ɛ ciëndan kɛ jɛ mɔ. Ɣär yɛn i̱ kɔn mini mɛ ji̱ la ran ɛn ɣöö jɛn i̱ yɛ contribute kä ɣöö bɛ wec nuɔ̱ɔ̱rɛ bɛ däär. Tia̱a̱kɛ tɛr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Tia̱a̱kɛ tɛr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Kɔn mi nan in ken iliŋ. Okay, kä mi ji̱ mi ɛn dhɔr in cɔal kɛ dɔk mi yɛ wä kac raar. IO tɛkɛ commissionary. Cia jɛ liŋ ɛn commissionary dee yɛ kac raar. This is the question mi bi thiec kɛ jɛ. Mi jiɛ mi kucä a nɔɔnɛ ɛn dhɔr mi cɔal kɛ dɔk kɛn li dee yɛ kac raar. IO tɛkɛ commissionary. Ko̱mɛ yɛ ba nɔn ɛ commissioner mëë ya kuany ɛ IO dhɔr in cɔal kɛ Lɛr. Ko̱m ko̱ tɛ kɛl mɛ ka liŋ ɛ generalist ni mɛ ruac ni kɛn ca̱r. Ram ëë gɛɛr kɛn ta̱a̱ ker yɛ ciɛ raan IO. Ci liŋ nɛ gɔaa ji̱ generalist la bi rɔɔd wä pär. Ram ëë gɛɛr kɛn ɛ wur mi cɔal ɛ ta̱a̱ ker yɛ ciɛ wur IO. Ɛ raan IG. Kä mi ŋot kɛ tekɛ kɛn lɛn kɛɛl ɔ kɛn ɛ wur inan ya kulɛ kuany ɛ IO. What do you think ɛ IO jɛ ka̱a̱c raar? Ko̱n wur IO bɛ rɔɔdɛ yua nɔn mi wa wä tiam ni jɛ wur IG bɛ rɔɔdɛ yua nɔn bɛ na jiö jɛ ka̱a̱c raar banɛ yua ŋa̱c ɛn ɣöö mi la bi IO bi ɛ approve ɛn ɣöö yi ka̱a̱c raar. Kɛl in bä nyɔɔl lär ji̱ bä ɛ la ɣöö ruac carɛ mɛ. Thilɛ jɛ dhɔr in cɔal kɛ dɔk dɔk mä la ɣöö mä la ɣöö ɛ mä guɛc kɛ kɛn ba lar ɛ ba dɔk ɛ dɔk. Mä guɛc kɛ kɛn ɛ ba lɛl bä ba lar ɛ mä jiääk ba lar kɛn lar kɛ jɛ ba dɔk ɛ lar jiɛ dɔk. Dee mä jiääk dee la̱rä kɛn ni nhiamdu dee jiök ba la̱r jiɛ dɔk. Mä tɛkɛ te jiäärä ya la̱rä dɔk ba la̱r kɛɛl kɛ. First of all, bä nɛn community ni ti kɔn tɔ community ni dɔk kä Australia, kä Canada, kä US. Mä tekɛ under IO. Cu ja̱ bi na jiök empower kuɛlɛ te wi̱nin. Empower in muɔ̱ny na dee dhɔr yalɛ dɔk tɛ wi̱ni. Empower in muɔ̱ny na kuän dhɔr yalɛ dɔk tɛ wi̱ni. Biɛ ba nɔnɔ tɛkɛ dɔk tɛ i̱ ka raar. Why you lying to yourself? Ɛŋu la di kac ɔ ji̱n bi ji̱ la ram kɛɛl inan ku dɔk ku kɛ jakä ɣöö bikɛ muɔ̱ny kɛ mi̱eth dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Ɛn ɣöö bikɛ tek bikɛ ba IO ba rɔm thi̱n kɛn. Ciɛ liŋ ɛn dɔk ti kɔn in te kä outside world kä USA, kä Canada, kä Australia. Ba ji̱ wä contribute kɛn. Ala kɛ la mi la bi ji̱ rɔ li̱th la ŋäcni gua̱a̱nan in te mi yɔal kɛ foundation te thi̱n. Foundation dan kɔn diaal kɔn in kɔn in ŋa̱cni jɛ nuɔ. Mi wi̱i̱ wä guɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in jäl kɛɛl kɛ IO. Thilɛ pi̱w ti nöŋ kɔ ji̱ kä thilɛ mi dee kɔ mil go̱o̱r ji̱ bi rɔɔdu depend la ji̱n. Mä wa i̱ jiɛ ram mi ŋot ji̱ bɛ i̱ ŋot. Liŋ yɛn ɛn gɔaa ni yɛn ɔ ji̱n jiɛ rɔ li̱th inan ruac ni ɛn cär. Ɛn ji̱ rɔ i̱ cär, yɛn nɛy ti kɔn in tekä media kɛnɛ nɛy ti kɔn in go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö tɔ nɛy te ya nuɔ̱ɔ̱ri ya sɛl a ɣɔt ɛ kɛn. Kɔ mostly nɛy ti kɔn bäk raar ɛ ba lar ɛ dhɔr mi cɔal kɛ dɔk ɛ ji̱ ji̱ kɛ ji̱ ka̱c raar kɛ nɛy ti kɔn ya community nuɔ̱ɔ̱ri ya sɛl a ɣɔt ɛ kɛn. To be honest, bi la thuɔ. Most of them kɔ the seller ɛ jɛn nɛy diaal ɛ kɛ bäkɛ lanydä ba kɔ kulɛ bä approve wrong or not. Nɛy ti kɔn wa report inan wa wä no̱o̱ŋ ɛ yɛ tɛ dhɔr mi jɔal kɛ ɛ dɔk. Mä la wä ci wä kä diɛr mi jɔal kɛ a ji̱. Ɛ nɛy ti kɔn kɛ nɛy dee yi wä kä a ji̱ ni kä day one. Take it from me. Ku kɛ investigate. Go̱rɛ meni thuk duelikiɛn. Mi wa wëë la dee kɛ luk mi jiääk mi nani la ɣöö ci rɔɔdɛ yar la jɛn ca yɛ bi kulɛ dhiel thi̱n la jiääk kɔn ɛ kɔn ɛ yandan yar. La guiy ɛn ram mi yi ŋuɔ̱ny bä jɛn ɛ cɛ ŋuɔ̱ny ɛ yɛ jɛ. Mi luni ɣöö gar community ruɔ̱ri cu ja ba tuet ni di kɔn in la ɣöö tɔ abuser. Kɔn in kɔn in nɛni la wä lo̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɛ abuser i̱ läthni kɛ kɛ definition of abuser. Ɛn ram mi lo̱k nuɔ̱ɔ̱r mi lo̱k any county, any payam ŋäcni jɛ abuser ram mi yɛn ɔ. Thilɛ mi go̱o̱rɛ naath, go̱o̱rɛ ni rɔɔdɛ kɛ, go̱o̱rɛ ni thokdɛ kɛ la jɛn. A lar ji̱ näŋ gɔaa jɛ cu lɔcdu näŋ gɔaa. Ɛn ni ram mi nɛni la wä diɛr mi yɔal ɛ kɔn ti wɛc ɛ wä challenge. Ɛ ram mi yɛn ɛ go̱o̱rɛ ni thokdɛ kɛ la jɛn. Cɛ na kɔa ɛ jɛn ɛn ni ti kɛ wa consider yɛr kɛ ɛ. Ɣän jiöni yɛ ɣän dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Ɣän wurɛ mɛ ruac ɛmɛ. La bä ram kɛɛl kä nɛy ti kɔn in tekɛ media. No matter how biŋä da̱ŋni. Mä tɛkɛ mä lär rɔɔdɛ mä la ɣöö mä bi racdan bɛ violate kɔn nɛy ti kɔn in guɔ̱rɛ Riek Machar. Ta̱kɛ rac ɛn ɣöö ca jɛ kur. Mä yɛ nyan ni naath, mä yɛ nyan ni naath. I can try my best. Dee wä jo̱o̱c ni ɣä kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ŋa̱ckɛ jɛ ni ɣöö IO mɛ bɛ succeed. Ci na rɛ diɛn lär kac kä thil rɛy rɛ thil rɛ liak. But ti kɔn in la ɣöö ci give up ni kä day one. Mëë yi give up ni rɛy ti yɛ dee ni lapdɛ ni gua̱a̱th in cɛ lapdɛ yɛ ŋäc thi̱n. Kɔn nuɔ̱ɔ̱n jiääk nan ni nuɔ̱ɔ̱n ni lapdɛ mëë ya cɔt ɛ man. Ɛ ken la man ɛ ken ɛ perɛc cɛ yɛ la timɛ. Kɔn la bɛ jɛ raar ji̱ man mɛ ɛ perɛc dee riɛ ŋa̱c yɛ ni wä bɛ muɔrɛ bɛ nä. Mɛ jiɛ ŋa̱c yɛ muɔrɛ ya pri ni rɛy lapdu Kuoth. Mɔ dee kään la wä yi tim ni gua̱a̱th ɛ kuay dap thi̱n ɛ muɔrɛ ŋu. Ɛn ɣɔn anɛ ni ɣöö man ɛ jɛn ɛ tɛk ɛ la mä la ɣöö kɛ dɔ̱ŋ. Ɛn ɛ yɛ bä raar ɛ la ɣöö derɛ yiëëk ɛn ɣöö man mä tɛk ɛ la mä la ɣöö dee perɛc. Ɛ kɔ tëk kɛ kɔn ɛ maar ɛn ɣɔn anɛ ɛn ɣɔn mɛ yɛ ŋäc ɛn tɔ diaal ɔ. Kä nuɔm yien ɔ cu ja̱ banɛ la̱th kä consideration kɔn nuɔri. Nuɔm mi kui̱n ni gua̱a̱ lapdɛ, mi kui̱n ni gua̱a̱ lapdɛ nuɔm yien ɔ cu ja̱ banɛ la̱th kä consideration. La̱nɛ näk jiö nani ni la ɣöö la kɔn kɛɛrɛ camɛ yɛ. Kɔn ti wee ba nuɔri nään tämɛ. Cirkɛ kɛ jiö nani mi la kɔa cam ni ɛ jiök. Kɔ jiök tɛ gat kɛl mɛ la wä la camɛ rɛy gaŋkɛ. Whether kuɛ la ŋkɛ̈kɛ kuɛ la akir. Jiök ŋäcni jɛ nɔ ram mi yɛn ji̱n mi ya i̱ compare kɛ animal i̱ kɛ wrong animal i̱. Ŋäcni jɛ nɔ ji̱n tëkdu yɛ gɔaa. Tëkdu la tɛ gua̱a̱m la cäär thi̱n. Ɣän ba bi jiöni yɛ ɣän tɔ latdɛ kɛ example. But nɛy ti kɔn wee yɛ tin markɛ bullion, markɛ yɛ dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Dɔk mi wee wä te mi wi̱i̱ kɛ nyan ɛ puc. Cɛn ɛ min nɛn dirɛ mi yual kɛ kuäär IO mi wecɛ wä nyan. Ɛ la commissioner IO mi wecɛ wä nyan. Kɔn ɛ iri kɔn ɛ juɔc min juuc kɔn kɛɛl. Cɛ bi kän ɛ la wee canɛ dan jiök gaari nɛmɛ banɛ ta̱a̱dɛ banɛ ku guic. Ko min ta̱nɛ kɛ media kä min ta̱nɛ nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in tämɛ. Ta̱nɛ kɛ ɣöö kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä banɛ juɔc kɛɛl. Nɛy dee ka̱pɛ Makal bä deri ruacnikiɛn deri kɛ lɛ liŋ. Kɔn ɛ challenge ɛ dan ɛ yi bɛ raar kuɛn ɣöö wur sometime mä yi ŋi̱th dɛ mä yɛ tuak, mä ca wur ca yɛ dee bɛl thi̱n. Wur inan yi tuak ni ŋi̱th dɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ ŋɛ̈ny ɛlɔ̱ŋ, ca jɛ la bɛl ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö riet kɛ ti kɔn bi bɛ raar, kɛ riet kɛ ɣöö ci raan cɛ gaak. Ɛnɔ. Mi jiac bɛ gui̱c nɛ riet ti kɔn yi bɛ raar, kä nɛy ti ala ɣöö ɣän kinyɛ jiɛnyɛ ta̱a̱ ruacɛ. La̱thɛ kɛ kɛ number one priority. Kä mëëdan ni kɛn jɛn a iwä wa̱a̱dɛ iwä kä bä challenge. Mëë ya kä challenge nyɛn ta̱a̱ ëëdan ëë ci rɔɔdɛ la̱a̱t rɛy dhɔaaran kä county ni kɔn mä la wä bi kum miɛɛr jɛ thi̱n. Kä dee lar in detail bä, I don't even care. Ɛnɔ. Ɛ mëë ya kä wä challenge ɛ gar ti kɔn in la wä, yɛn gar ti kɔn min bia riɛkdun mä wiaa wä Jubɛ, mä wiaa wä thɔl. Ɛ jɛn bi ɛn ɣöö riɛk. Ko̱n ɛn inan in nɛn a yi wur mi cɔal kɛ Ɔdɔr Col jɛ no̱o̱ raan tämɛ. Cɛ na bi jiök gari wuni co ja banɛ kueth ni rɔ̱dan. Nɛmɛ go̱o̱rɛ päl piny. Mi bɛ direct kä ji̱n ɛn gɔaa. Nɛ rɔ duɔl ɛn Ɔdɔr Col diɛ dee dan i̱ käp dhɔr in cɔal kɛ Makal kɛnɛ Gatwec Gatkuɔth. Ɛn inan in yɛ bä no̱o̱ raar ma ɛn jɛn the reality inan in yɛ nɛn jɔ. Cɛ jiök gari wuni nɛmɛ co ja lɛl jɛ kɛ gem ci mɔ jɛn. Kä ni yɛ wänä kä ka̱kɛ dɛ. Ɛn wurɛ kä Makal puɔ̱nydɛ. Kä jiök te bar thi̱n ɛ jɛn. Ɛ Ɔdɔr Col inan yɛ nɛn yi bɛ raar ɛn tämɛ min ɛ la ɣöö ci wur mi cɔal kɛ ɛ Col Thɔn yɛ nööp yɛ jiök wurɛ naŋ muɔ̱ɔ̱r dɔɔni i̱ go̱o̱ri kɛ riɛl nhial i̱ bikɛ naŋ. Kɔn ɛmɛ cɛ liac cɛ jɛ go̱o̱r. Cɛ dir mi yual kɛ ɣöö ci ji̱ bi ram mi dɔ̱ŋ ɛ bi ɛ puɔ̱ny piny gɛr. Nɛy ti kɔn in ɛ la ɣöö bi consider. Ti tɔ nɛy ti kɔn in ya diɛn mar ja̱a̱ŋ ni kä day one. Ɛ yi cär kɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ kɛ nɛy ti kɔn in bee ba piny gɛr ba bɛ puɔ̱ny a ɣɔt ɛ kɛn. Mi yi gat nuɔ̱ɔ̱rä mi yiɛn ɛn bä la ɣöö cɛ bä teŋ kɔth kɛ ɣöö yi ŋɛɛny ni ji̱n. Delete it from your mind. Ci ŋɛɛny cɛ wä käp ɛn ɣöö bɛ wä ni kä ruac in ni kä riet mi kɛ dɔ̱ŋ jɛ dee luäŋ ɛ lat. Tɔ̱tɔ̱ kɛn banɛ in ba lueet gɔlan mä banɛ wuri yɔalɛ Kiir banɛ luäŋ ɛ jɔc. Kiir banɛ joc kɛ evaluation mä gɔaa. Mä thil rɛydɛ la ɣöö bi gat muɔɔr bi ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ dɔ̱ŋ ci ɣɔw bä rɛy jɛn kä mi nan latdɛ. But bi nɛy ti kɔn in kulɛ nɛy ti kɔn in la ɣöö tëë yi dual a Kiir. Kɔn nɛy ti kɔn yi dual a Kiir. Ɛn nɛy ti kɔn in ba kɔn bɛ yiɛth nyin in tämɛ, most of them cikɛ dual a Kiir. Kä ram mi yi dual a Kiir. Nyuɔ̱n ni jɛ ɛn ɣöö yɛn a Kiir bakɔ yi joc. Ɛn ɛmɔ jɛ ɛn bɛ kulɛ liŋ. Ko ɛ nɛy ti kɔn in ci dual a Kiir ɛn tämɛ. Ɛn ɛ dual, ɛn ɛ puɔ̱ny dual ɛ ni nan in dual ɛ kɛ. Min ɛ la wä wa diɛn ɛ compare kɛ diɛn ti yual kɛ ɛ kɔn ti ni te kɔŋ. Ɛn ɛ puɔ̱ny dual ɛ min dual ɛn ɛ puɔ̱nykiɛn ni nan. Mä kayɛ jɛ banɛ ruac nyɔk ɛ muɔlä kɛnɛ muɔlä bi tɔri. Cinɛ min kɔn human ti kɔn guɔr ɛ Riek Machar thilɛ ram mi bi rɔɔdu compare kɛ jɛ. Bakɔ lar ɛ wä mi wi̱i̱ kɔ joc luäŋ kɔ joc kä mi yi̱ kɔ joc bakɔ ɛ nyuɔ̱th ji̱ puc. Thilɛ comparison mi lar kɛ human being. Ɛn ɛ ba bi jiɔni yɛ yɛn ɛ ti kɔn meni ji̱ rɔ li̱th ti kɔn yi bek raar. Kɛ ɛn ram mi la wä tekɛ media, la di nä nyin ji̱ rɔ li̱th ni. But kä puɔ̱ny a ɣɔt kä duŋ dhɔaar in jal kɛ dɔk inan. Ji̱n mä ka̱n ni bi no̱o̱ŋä plan ni yi ka̱a̱c raar. Thilɛ ka̱a̱c raar mä thil ram mä la ɣöö mä te high position. Mä wa wä jiɔni ji̱ dɔk yi ka̱a̱c raar ram mä yiɛn ɔ ram mä la ɣöö bɛ bɛ muɔl ji̱. Ma im, ci, I guess tɛ ram mä kiɛŋ lɛ nɛn and then came la ɣöö bä la wä cal jɔk yɔ. Jiɔni jiɛ duŋ dɔk inan kuɛ jɛ tuet, kɛ wec inan bia jɛ tuet kɛ jɛ. Ɛnɔ. Kuɛ jɛ tuet kɛ ɣöö mä thilɛ general mä ci rɔɔdɛ clear ɛn gɔaa mä ŋäc yɛn ciötdɛ. Ɛn ɛ yɛn kɔn in go̱o̱r kɛ ji̱ in ɣöö bi ruac. Ɛ ram mä la ɣöö mä cɛ ji̱ lär general nan yi ka̱a̱c raar dhɔr in cɔal kɛ dɔk in kualɛ guɔ̱rɛ dɔk kä ŋa. Mä cɛ jɛ lär ji̱ mä nɛ commissioner dɔk in mɔ commissioner IO ko̱o̱n dɔk cɛ rɔɔdɛ da̱a̱k kä rɛw ni kä day one. Tɛkɛ a ji̱ kɛnɛ IO. Liŋ nä gɔaa nɛ yɛn ɔ. Kä i̱ bɛr i̱ county mëni nɛy ti kɔn in la ɣöö nä most population ni kua support nä a ji̱ kɛn biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca rɔ̱diɛn da̱a̱k tɛkɛ IO kɛnɛ a ji̱. So commissioner idun yɛn ji̱ IO mä jiɛn jɛn nan yi duɔ̱ɔ̱r i̱ yɛ anɔn. Kuɛ jɛ tuet la ɣöö ɛ false allegation. Komi gɔaa bia approve ɛ ɣöö ɛn commissioner idun yɛn ji̱ IO mä yɛ ka̱a̱c raar nɛ guɔ kualɛ lar ɔ bia yio ŋa̱c bia yio approve ɛn ɣöö ɛ yɛn nɛmɛ commissioner ida mä yɛ rɔɔdɛ anɔn. Manat mä kenɛ rɔɔdɛ anɔn ɛn commissioner of IO. Cu ja ba ji̱ no̱o̱ŋ allegation ni failure. Ko failure in kɛn i̱ kɔn in da̱kä ɣɔw tɛ te la cɔal i̱ ni in da̱kä ɣɔw kɛn. The more yɛ fail lɛ jɛn i̱ tɛ ni i̱ ŋuan i̱ ba fail kɛɛl kɔn kɛ. Ɛ jɛn an ba bä kam yɛn ɔ, the more cäŋ wɛ wän kä detail i̱ bä. It could be mä tɛkɛ media mä la ɣöö mä dee liŋ a nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛ commissioner bi ta̱a̱ i̱ ɣöö dee jiö wäl thi̱n. Mä tɛkɛ media mä dɔ̱ŋ mä guiy ni jɛ lɔŋ ala ɣöö dee te lɔɔl mä kenɛ wä kä Nyandaw kɛ kenɛ wä kä Nyalel kɛ kenɛ wä kä Gɔɔ Kui̱ Ruac kɛ kenɛ wä kä Dɛŋ Tɔaŋ ko̱ŋ kɛn ji̱ nɛy kɔn in la̱t kɛ lɔk batɛ nɛy diaal ɔ. Jiäk Nyandaw wee Dɛŋ Tɔaŋ mi guän kac kɔ ji̱ kac diaal i̱ kɔn in kua̱ridiɛn lɔk batdu. Jiäk Nyandaw mä thil rɛydɛ thilɛ kac. La go̱o̱rɛ thuɔ̱ɔ̱p ba wä mɛrɛ ji̱ kac ɔ bɛ rɔɔdɛ mat rɛy kac ɔ. Jiäk Nyalel kɔ nyiri da̱rɛ wuri ti kɛ nɛy rɛ wa manä kɛ ji̱ kac ɔ. Kɔ guän kac mi nan yualɛ Dɛŋ Tɔaŋ kɛ guän kac mi yualɛ Gɔɔ Kui̱ Ruac. Ɛ kɛ nɛy kɔn in la wä kɔ the more ɛn ram mi ci ŋak yɛ ko̱r ɛ kɛ nɛ la di mɛ kac. Ɛ kɛ nɛy kɔn in ya̱diɛn ɔ buth. Nä Gatluak rɛɛr is better than kä kɛ nɛy kɔn diaal. Ko̱mi kɛn mi la̱rkɛ ni thuɔ̱k nɛy kɔn la wa̱a̱diɛn ɛ buth ma kɛ kuan a no̱o̱ŋ kɛn ɛ kɛn no̱o̱ŋ ɛ commission nɛy ri dhɔr ɛ cɔal kɛ dɔk ɛ kɛn. Kɔn ɛ jɛ la̱r yɛ kä bɛ repeat. Ɛn ɛ ri kɔn ɛ no̱o̱ŋ kɛ lia̱a̱ Riek Machar no̱o̱ŋ kɛ lia̱a̱ Puɔt Kaŋ ɛ kɛn ɛ i̱ ti ɛ kɛn group ɛmɛ. Group ɛmɛ ma wiaa jɛ wä liŋ. Group ɛmɛ tɛ dääk ciëndan ma ka̱rä diɛn ni settle tekɛ dääk ciëndan. To be honest, ɛ group ɛmɛ jiääk ciɛ group ɛmɛ gɔaa. Kɛnɛ itɛ nɛ mi wat yɛn adjacent kin ji̱n cɛ lɛ riɛk kɛ. Ɛn ni wä group mi te rɛy dɛ kɛ kac. Ɛn group ɛ näk dier mi näk puɔt kan ɛ cäŋ däär in bo̱o̱r. Ɛ jɛn group in te dɛn tuaŋ tɛ thi̱n. Nɛn kɛ luk rɛ̈r ɛmɛ yɛ te rɛydiɛn. Mä ŋa̱cni, mä gueyni nä gɔaa mä raan mä la ɣöö mä la gui̱i̱ nä gɔaa kɛ media. Mä nɛn gɔaa kui̱ ruac bä dee woc. Kinɛ na jiö tɛ riɔm a cär mä yanä. Nɛ Nyandaw bä dee wä jɔ̱ɔ̱n a kuoc raar kɛ ɣöö jɛn ɛ ciek. Mi yi lɔcdɛ jiath kɛ dɔ̱ŋ dee na jiɔ ya riɔm a cär mi mɔ gua̱n kɛ guɔl len dee yanä. Ba dee nɛ mɛmɛ te dee ɛn tuaŋ tɛ thi̱nɛ. Ɛn i̱ ti kɔn kɛn i̱ te la ɣöö kɛn i̱ te la ɣöö kɛ ji̱ päl thäbä kä. Kɛ ji̱n mi la bi wur bi te confident. Ɛn i̱ wur bi te confident. Thilɛ riɛk kɛ Dɛŋ Tuaŋ duundɛ ɣöö group ëë bek raar ëë bä no̱o̱ŋ mëni bi̱i̱n te buur te ka no̱o̱ŋ ɛ Nyandaw, ka no̱o̱ŋ ɛ Nyalel, ka no̱o̱ŋ ɛ wur mi cɔal ɛ Gɔɔk Kui̱ Ruac ɛ jɛn puɔ̱nydɛ Dɛŋ Tuaŋ ɛmɛ. Kä jɛn ɛ yi duŋ lɛr ɛ yiɛɛ bɛ no̱o̱ŋ jiɛn ɛmɛ tɛmɛ ŋäc ɛ thi̱n. Ɛn ɛ ti yɛn tɔ wuni mi wiakä wä guɔ̱ɔ̱r ca jiöni ji̱ pälɛ media diɛn. Ɛn yɛ jiö mɛ dan media nan te päl thäbä mä go̱o̱ri nä nyin päl thäbä kä. Mani rɔɔdu thi̱n. Duundɛ cu ja bia na jiö yia na la thuɔ kɛrɛ na la thuɔ. Ɛn nɛ dier mi yɔal kɛ nɛ mɛ cɔr rɔɔdɛ duŋ di̱t media bä. Ɛmɛ la ɣöö something mi bee la ɣöö jɛn ɛ dee rɔɔdɛ settle ɛ dee liŋ ni jɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Wɛɛn ɛ rɛy kacä mi duŋ di̱t mi thilɛ approval mi latdɛ thi̱n. Min ɛ la ɣöö media rɛ mi nan bɛ jakä ɣöö bɛ mar kä ti kɔn in te rɛydiɛn tekɛ kac. Dhɔr in cɔal kɛ dɔk mi bä la̱t ni ɛ yɛ kä bɛ guut kɛ jɛ. Thilɛ general mi ka ar thi̱n mi kualɛ lar. Ɛn Ruɔ̱r Col puɔ̱nydɛ kenɛ kac kenɛ wä kä a ji̱. Min te ɛn dhɔr in cɔal kɛ lɛr. Ɛn wur mi cɔal kɛ Gatgɔɔk Köör in te ɛn dhɔr in cɔal kɛ lɛr kenɛ wä kä a ji̱. Ban mi tekɛ te mɔn muɔɔr te la̱r kɛnɛ rɔ̱diɛn. Cu ja bi na jiö cä tɛkɛ dhɔr mi cɔal kɛ dɔk mi ji̱ kɛ yiëë kac raar. Te mɔr kɛ piny ɛ kɛ nɔ ɛ kɛ mɔr kɛ piny. Banɛ solution dɛ banɛ nɛn kɔn diaal. Ɛ ŋa mɛ ya jo̱o̱c ni mɛ ram mɛ jiɛn ni jɛn ɛ Ruɔ̱r Col kɛnɛ wur mi cɔal kɛ a jɛ dä. Ɛ Gatgɔɔk Köör dee ɛ känɛ la wä yi̱k nyieny. Kac ti kɔn in lar kɛ mä thilɛ general mi yiëë kac ni raar. Kä ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö dhɔr in yual kɛ dɔk mä yɛ nyan ni kä wur mi yual ɛ ma guɛ ga̱y ma jaak. Ciöth ni wi̱cdu thi̱n. Ba na nääth thi̱n ɛ puc bat cɛ dee mëë la cɛ dee mëë tekä under diɛɛr mi yual kɛ a ji̱. Mi ci na rɔ diɛn lär kac in dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Ni mëë yɛ nyan ni kä wur mi yɔl ɛ ma guɛ ga̱y ma jaak mä la ɣöö mä la tuɔk kɛ gat ni kɛ jɛ kä yiëë nyan. Cu ji̱n cu ja̱ tɛɛr am mi nyɔk ŋa̱th dhɔr in cɔal kɛ dɔk a yäŋ bɛ kac raar kɛ guuk mi yɛ ŋu bä. Liŋɛ nɛ gɔaa ni la̱r ji̱ mɛ kä jɛ cu wi̱i̱du mi la̱p i̱ generalist. Ca yɛ lar ɛn ɣöö thie, but generalist ɛ jɛ ci rɔ̱ŋ diɛɛr mi yual kɛ report ɛ jɛ yɛ report. Whatever mi lär rɔɔdɛ dhɔr in cɔal kɛ dɔk ti kɛ rac thi̱n, but cu ja̱ lat i̱ kac. Ko̱n ɛn ga̱r riek kɔn ëë lar kɛ jɛ ni ɣöö bi wä Jubɛ ɛn tämɛ. Thil ram mi lar jɛ ni ɣöö kac kɛ ɣöö general ni lat jɛ ni ɣöö bɛ wä Jubɛ. Ba wä approve run ëë yɛ pel. Kä pel ɛ bä bia approve ni ɣöö jɛn ɔ kɛ. Ci na luɔ̱n rɔ̱diɛn kɔrɛ. Ɛŋu ni̱n ci te impact. Bi ram mi mɔ generalist ɛ puc bɛ wä ji̱ ɛn ɣöö impact ɛ ram ɛ bä jäŋ ken ɛ cop bä. Cɛ mission cɛ cuɔp go̱o̱n an yɛ cuɔp thi̱n. Tɛkɛ mi yi wä la condition kä jɛ. But generalist kɔn bäk raar kɛ puɔ̱ny kacä kɛ puɔ̱ny kä ɣöö yä bi raan ɛ jɛn ɛ guɔ̱n lɔɔrä ni wen. Ba nyin lɔrä dɛ ba kul wä approve. Wä yɛ kɛ wi̱i̱dun yɛn ɛ ri kɔn in la wä tekä diɛr mi yɔal kɛ ɛ media mä wala yɛn jäl cäŋ ti kɛ 24 hour. Kä internet du tɛkɛ te bi cancel. First of all mission ɛ wanɛ thi̱n ɛ yiɛ mission ɛ mɛn naan rɔ diɛn thi̱n. Mission in wanɛ thi̱n kɔn gaat Nuääri kɔn in lar ni jɛn ɣöö Kiir bɛ jiɛn wi̱i̱ kɔam. Ciɛ mission mi go̱r ɣöö ciɛ ŋu kä ciɛ ŋu. Ɛ mission mi go̱o̱rä plani, ɛ mission mi go̱o̱rä ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö what is going on. Duŋ lɛrä mi na nɛy ti kɔn ya bɛ complicate kɛn ya lɛl di kɛn. Ɛ raan go̱o̱r ɛ jɛ go̱o̱r source dɛ. Ɛn ɣöö nɛɛni no̱o̱r yɛ ɣä no̱o̱ŋ ɛŋu. Kɛ ɣöö ji̱n nɛn source kä ɣöö mi no̱o̱r yɛ ɣä ɛŋu. Mi ken yɛ jiepä. Bi bä la̱t ni na wi̱cdɛ. Ji̱ ɣöö ni ji̱ ji̱n. Be sincere to yourself. Kä mi ruac yi kɛ ciötdɔ̱ŋ walɛ ŋäcni jɛn ɣöö ɛn mini yɛn kɛn i̱ ri kɔn in no̱o̱ŋ kɛ ji̱ ɣöö yɛ ciötdɔ̱ŋ. Ko ɛn i̱ ma jirim go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ rɔɔdɛ kum kɛ nɛy rɛ kɔŋ. Ɛn i̱ ma jirim go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ nɛy rɛ kɔŋ. Yani ba kä guic they look the same yɛrɛ ɛn jɛn that criminal. So criminal i̱ guɛynɛ kɛ la criminal i̱. Wec nuɔ̱ɔ̱rä guɛynɛ jɛ la wec nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ jɛn kɛɛl ɛnan bä bɛ la̱r yɛn ɔ. Kä nɛ ɔ cɛ, what is the deal? Ɛn ɔ, what is the deal? Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn i̱ di kɔn in ta̱n raar. Mä ka̱n ɛn ni nhɔk ɛ kinyɛ jeny ŋäcni jɛn ɣöö nɛ ji̱ raar i̱ kɔn te kɛɛl ɛ kinyɛ jeny. Dee kɔn kuëëth ni kɛn kärɔ̱diɛn and then banɛ kulɛ wä piny. Duundɛ ɣöö kɔn dɔk ti kɔn i̱ ŋäcnɛ rɔ̱da lɛ ɣöö te nɛy kä outside world. Kɔn diaal yäŋ bikɛ wä jiɛn ɣä Canada, Australia. Ɛ ɣöö ci nuɔ̱ɔ̱ri yikɛ bi pel. Any mission mi la̱rkɛ nuɔ̱ɔ̱ri ba accomplish. Ɛ riɔmɛ cär mɛ la wuɔckɛ yɛ kä table a. Cɛ ti kä table a. Kä thilɛ mi derɛ kɔ mëë luäŋ kɛ jɛ ɛ la ɣöö bia kɔ kulɛ thiec. Ɛn nɛmɛ ya lär yɛ riɔmɛ cär. Mi ka lär yɛ gar muɔɔr mëë nɛ gar manda ken ɛ lär kɔ. La̱r nɛ la̱r mɛ la ɣöö ɛn i̱ raan thilɛ ram mi ya lär kä däman. Ɛ mission mɛ ɣöö bandan kulɛ wä lär kä banɛ wä la̱r. Kä ɣöö canɛ kulɛ jiɛn thi̱n. Gaari kɔn kuandan lär kä nɛnɛ rɔ̱dan. Ɛn i̱ gat mi kuany kä dɛm täämɛ lar jɛn ɣöö cä ɛn Kiir bɛ ben piny. Thilɛ mɛ yɛ lär wec inan bɛ raar thi̱n. Kä thilɛ mɛ ya lär jɛ wec. Kɔn i̱ ya lär ca lär duɔ̱ɔ̱r wec ɛn kɛn jɛn ta̱a̱ mɛ yɛ ta̱a̱ inan in mëë nɛn kɔn in ɛ wur mi cɔal kɛ Da̱k Kueth. Mëë ni mɛ no̱o̱ŋ kɛ wec ba bɛ ka̱m jɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ kuäär Kuɔth. It's the same thing ram mi wi̱i̱ ŋɔaani mi wek kɛ wä lɛ dhɔr cɔal kɛ dɔk. Kuɛ la kuäär Kuɔth kä yiëë kuäär Kuɔth banɛ kɛ tuet kɛn the same way. Ram mi go̱o̱r ɣöö banɛ duun naŋ banɛ naŋ. Liŋni ni jɛ riet rɔ kɛɛl ɔ cu ja biŋ guɔ̱ɔ̱cni bikɛ wä liŋ. Liŋni ni riet kɛɛl cu ja banɛ guɔ̱ɔ̱cni banɛ kɛ liŋ. Ɛ jɛn gua̱a̱th nan in dee ba̱ny yɛn ɔ kä table wun. Ti kɔn in ba bä lar. Nɛ nɛy dee kɔn ɛ wee yan a camɛ kɛn. Ɛn ti kɔn you need to avoid them. Go̱r kɛn wä bi avoid yɛn inan ɛ conflict ni no̱o̱ŋ ɛ kɛn nɛy ti kɔn. Ti no̱o̱ŋ ɛ nɛy dee kɔn ɛ wee yan a camɛ kɛn, you need to avoid them. Gan wä dial dee yɛ wä dhɔr in cɔal kɛ Yiteŋ. Ɛ tuk ɛ näkä 88, ɛ wä näkä 87, ɛ wä näkä 99. Thilɛ gan wä ri mi ci raan cam dee duɔ̱ɔ̱p. Nɛy ti kɔn case diɛn ɛ case mi dɔ̱ŋ. Mä ka̱n gɔk ɛ wa̱a̱dɛ mä ka̱n ɛ cam. Bar wä cam ni raan ɛ puc. Ciɛn mi yiëë cam ba mistaken. Kɔn ɛn gɔk ɛ wa̱a̱dɛ mi yan ɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ tɛ̈ nɛn ɛ cam kɛ jɛ. Bɛ kään ɛ ka̱n ɛ cam bar wä cam ni raan ɛ puc. Ɛn ba bi dueeni kɔn in ɣöö kɔn let us treat anything a fair. Kä ɣöö banɛ succeed kä mission dan. Mission dan is there ɛn ɣöö banɛ succeed thi̱n. Ɛn ɛ lanɛ ni mission dan bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl yɛ jɛn gua̱a̱m ba bɛ la̱r yɛn ɔ kɛn jɛn at this time. Bia te mal ɛ jɛn ɛn ki̱ny tany.